So hi, joto ani kapani mare kijing Takhuk te Bukhuk song norok bahai tong bailai khakalai joto no kaham no tong baina hai ang Mithun Debbarma nang bas kanggo ok thani sanani bagoi hai no hai ma phabika Takhuk te Bukhuk song mare kijing song norok kaham kruno tong na hine ang khakai jao norok joto kaham ka tong nai norok sung dai thokai thani ang am suk no khabai hamjag mung yapor norok no norok jesuk norok business planning khai kan thokai tong nai kaham nai bas kanggo agok nai am sik no tong hogjago norok ni education jesuk kaham khai to pori nai kaham education ungnai ang am sik jore thore tei bani bukhasi salangai phayo jo tani mare khing Takhuk tai Bukhuk song norok dofani kaham samung tang nai norok ama babu abak samnor jo tumeno kaham kurung khai tong khai khoroksa kaham buma iba khoroksa kaham bufa iba khoroksa kaham busa khoroksa kaham busa jok joto khoroksa kaham dol kaham friends hinui norok joto mane tong ma ka angam sik no ani bakhabai norok joto no hamjagmung mano norok hamjagmung ang tabuk se jorotoi tongo joto ani Takhuk tai Bukhuk song mare kijing song norok ni bas kanggo tini ang kok just 3 ya kai 4 minute ang norok bas kanggo kok sanai norok samano ang bumtu hai ke kok sa bumtu hai dorone video sanam ang motivational video senambo je mansak saimi ang bumsuk ko kaham sa iba bumsuk ko kaham sawo nona ang motivate khai mano abo ang belano chai to go phia ba bumsuk jani motivate khai man ani motivation man rok bumsuk buji abo ang saiman ya but ani taraf se ang chai to go kin rok kaham khai buji nani bagai nono kaham lama to gunani bagai ani taraf se ang je mansak ang chai to go so ani Takhuk te Bukhuk song ani channel no jotona fai kaham ang norok no saimano ang motivational video banogo motivational video bisogo tom hiakai education ni motivational banogo tai business ni tuya koni motivational banogo tai first of all tomo no jotono saimano ani Takhuk te Bukhuk song chini da phaw jotono kaham hamya tongo ukulok bas kang tongo jotono miluwa chung jotono kaisa dofa sanamjak tongo o dofa ni tuya koni kaisa motivation video ang sanambo pheba dofa Hmkrai Nug Khai ang belano khusi mano dofa no jodi keba hamya kok sanana kangkai iba dofa kaham tongmoni jorabo keba hamya kebangnani na kangkai aburi egen so kok sanana boga ang norni bas kanggo Mithun Debbarma blog ready ingui tongo bas abusuru non support by baksa bakse nor support jaso khlai manai ang amsukno kaham video banona boga ang site tongne lai thangmani salo ang kaisa kaini video banoka norok jotono nukbai khana nuge khongka ba angani ending card ang riwi dinai no di o video no prai borok no ano kaham command khai kan ron support ang man ka ang belana khusi bakha tong thugai ang phayo phiaba baksa borok ano belana nesle jago ano sui hine ko dikha baksa musuk hine ko dikha baksa ano ang chini Christians Takhuk tai Bukhuk songni ST certificate cancel khanani bagoi je planning khayo iba je kok bui kok saw abun egan sang kok samane ano baksa borok ba nini bufani raida tomo amhai rok bat ang sumui to kuri tabuk baba rok no tisepono kok saka no problem je hamjaguni common khaide je hamjaga bo hamja common khaide but ang noni kok common khana oi noni kok no khana oi ang demotivate ungya ang motivate ungnai an dofani Takhuk te Bukhuk sin Hmkrai ni bagai ang je mansak kaham samung phunuknani bagai ang chai tongnai so joto ani Takhuk te Bukhuk song amsuk garotene tirini video norok je mansak share khai dinoni Facebook go iba Facebook page iba noni YouTube channel rogon ani o video share khai di noni joto mare kising song noni Takhuk te Bukhuk song borok joto no ani o video nukthok iba ani jera motivational video ang sanabo o video joto nuga konai kaham joto nung jodi kaham mone khikangkai borono o kaham to muno khana bogo chesta ready nung jodi kaham hine wansuka hengkai ni dolno bok o kaham kok no khana dina bogo chai to di amon bogo no joto no jan jaga share khai di tai no ni share no support no common pen ang sugar to joto ani Takhuk te Bukhuk song joto no hambai ani video nai to mane bogo no joto kaham dong di next video no bak samalane ang kaisa kani kok tuba kan no ni kaisa kaham topic tuba kan iba business planning ni kok tuba kan nang bas kanga phainai iba dofani kong tuya kan non bas hai no hai ang phai pinai so tapso jore kan oi jade joto no hambai ani